Entonces, näha uus laeva auruvile. Selline mõnus file. Siin on vindid otsas. Selline mõnus file, mis vajab veel natukene töötlemist. Ja tal on ka hästi tüütu hääl. Päris võimas vile. Näe, isegi laps hakkas nutma. Ärkas üles, hakkas siputama jalgadega. 3 euro eest sai päris korraliku vile laevale. Vot nii.